bareng Bhinneka Shelly. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Sobat Mania. Salam transportasi Indonesia. Sore ini berada di Terminal Kampung Rambutan. Mau makan trip naik Warga Baru Pratama. Ngetem nggak? Hah? Nggak ngetem? Nah, masih ngetem di pintu keluar. Dan ini ada bus Cirebonan Bhinneka Shelly berangkat menuju ke Cirebon via Pantura. Shelly. Kemudian belakang ada Prima Jasa rambutan merak. Ya, ini interior Warga Baru Pratama. Dari dalam penumpang masih kosong ya. Ini jadwalnya normal apa mundur nih? Mundur, Pak. Oh, mundur. Ini bersama Kang Fakih Rijal. Makan dulu sebelum bertempur di Pantura ya. Krunya ada berapa nih, Rijal? Berdua doang, Bang. Berdua saja. Iya. Banyak-banyak lah. Bola. Menggunakan mesin Hino. Mesin depan ya. Kenapa tuh udah ini belum? Ngorok? Udah ganti lagi, Bang. Udah selesai lagi ya. Ngorok sekarang lagi ngetren ya. Nah, baru selesai makan. Masih ngetem ya. Di exit Terminal Kampung Rambutan di pintu keluar jam 18. Ini nanti perkiraan berangkat jam berapa, A? Dari Pasar Rebo masuk tol? Masuk tol jam 18.40. Oh, 18.40. 18.50. 18.50 mulai masuk tol Pasar Rebo Gedong. Iya. Jadi masih lama waktunya ngetem. Ini jam kedua sebelum terakhir. Ini dengan konfigurasi seat 32. Kelas Bumel, AC alam ya. Tanpa AC. Nah, ciri khas bus Pantura. Knalpotnya udah ngorok ini ya, A ya? Udah ngorok ya? Oh. Kita dengarkan knalpotnya. Sadis. Ya, persiapan berangkat. Kemudian ada Dapur Aning Rahayu. Tujuan ke Pangandaran. Raungan knalpot ngorok. Nah, masih berjalan pelan-pelan menetes sampai ke Pasar Rebo yang berjarak sekitar 1 km dari exit Terminal Kampung Rambutan. 1 km lebih ya. Ini dia Warga Baru Pratama X Askarya dengan knalpot ngorok. Ya, Warga Baru Pratama sudah sampai di Pasar Rebo. Nah, sampai di Pasar Rebo penumpang langsung pada naik ya. Nah, langsung masuk tol Gedong Pasar Rebo jam 18.48. Langsung ramai ya. Tarif BBM naik, ikut naik ya? Masih 50.000. Murah meriah 50.000. 55 apa 50? 50. Pegadaian Baru Kampung Rambutan. Sama Jaya S175 yang sama-sama dari Pasar Rebo tadi. Suasana di ruas tol Jeger Taman Mini Jagasi masih terpantau
terpantau lancar sampai di Ceger. Apa nanti di simpang Cikunir macet ya kita lihat saja nanti. Nah ini malam minggu, malam panjang weekend yang ingin bepergian keluar kota Jakarta dan sekitar. Oh, Cikunir ini jauh dekat, jaraknya tarifnya yaitu 16.000. Ini penarikan konektor oleh Bang Jack ya. Konektor warga baru Pratama yaitu Bang Jack. Tarifnya 50.000. Kampung Rambutan, Subang, Pegadaian Baru. Ada kenaikan tarif nggak, Bang? Nggak ada? Oh, tetap 50.000 ya, walaupun BBM naik. 50.000. Jumpa sama Sinar Jaya 94 RD. Baru saja berjalan 15 menit dari Kampung Gedong, ternyata macet. Baru sampai Jatiwarna, masih berjarak kurang lebih ya 4 km lagi lah sampai ke simpang Jati Bening, simpang Cikunir. Luar biasa ya. Pukul 18 ya, pukul 19 ya, jam 7 malam mulai bermacet rian perjalanan menuju ke Cikampek, Subang, Pegadaian Baru. Ada yang mogok, trouble, bis wisata. Ini lohan bukan? Tronton. Mantap jiwa, padatnya sampai ke simpang Cikunir. Wow, sudah 40 menit bermacet-macet ria dari Pasar Rebo. Ini infonya tadi di info papan Jasa Marga ke Cikampek itu 120 menit dari Jati Asih. Luar biasa, 2 jam. Ada perbaikan jalan di KM14 Bekasi Barat, Bekasi Timur. Ya, sudah berjalan 1 jam 10 menit dari Pasar Rebo. Luar biasa ya, sampai Bekasi. Ini kalau normal udah sampai Cikampek 1 jam 10 menit. Sama Budiman, tujuan Jakarta Tasik 3E240. Ada
KKM 39 pada pukul 20.26 untuk kontrol dan mengisi solar. Ya, sudah selesai mengisi solar. Sudah selesai, kemudian lanjut. Ya, ada andalas seperti itu. Dari negara Andalas, Bekasi, Cirebon, Kuningan. Ya, lewat res area KM 57. Lancar Jaya masuk ke 57. Biasanya ini weekend Sabtu Minggu di sini padat. Ya, papasan sama Bhinneka. Alhamdulillah lancar setelah KM 57. Tidak terjadi kepadatan. Tadi macetnya di Cikunir, mulai Jatiwarna, Jati Asih sampai ke Bekasi Timur KM 14. Di gerbang tol Cikampek Utama pukul 21.03. Iya. Iya. Jakarta Surabaya juga sama kayak Mas.
Andalas. Negara Andalas. Ya, rute keluar jalur Pantura Cikampek Simpang Jumin. Karena warga baru ini menuju ke Subang Mamanukan Kaden Baru via jalur Pantura. Pada pukul 21.06. Bareng sama Prima Jasa Bandung Bekasi. Ada siapa itu? Ada. So, Manukan kali ya dari Bekasi ya? Iya. Banyak cowok kita. Hah? Banyak cowok kita. Oh banyak. Kompo. Ya, perjalanan berhenti dulu mampir ke Cikampek Kopo. Ngetem sebentar. Pada jam 21.09. Ini dia. Knalpot Ngorok warga baru Pratama. Yang tadinya adalah Hasanah Askaria. Sudah berapa kali ganti nama?